Djasabra mainta riba e kaminda di Pozo Bou, nèt den birada, a sosodé un aksidente unda un Suzuki Vitara a haya su mes konfrontá ku un Toyota Yaris a dal basta duru den su banda parti patras. Debí na impakto, un persona a resultá heridá. Polis di tráfiko tabata presente i tabata tin e kaminda será. Ambulans tambe a presentá na e sitio unda paramedikonan a brinda asistensia médiko na e víktima i despues a wòrdu transportá pa hospital. Djasamer dia riba Boti Bos Boulevard yegando rotonda di Ponton, un hoben coriendo un step a bay cruza riba zebrapad net momento cu un auto ta pasando. E hoben a cay riba e windshield di e auto y a resulta herida. E brasa di e hoben a keda corta y tabata sangrando. Polis di trafico net pasando a topa cu e accidente aki di biaha a baha y a pidi asistencia di ambulans. Aki paramediconan a brinda asistencia medico na e hoben y despues a transport'e pa hospital. Djadomingo pasá di unor di madrugá riba e kaminda di Sero Biento, den e birada pa bai Santa Marta, un hòmber koriendo un Mitsubishi Lancer a bai den e banda kontrario di kaminda i aki a dal frontal den un Suzuki Swift ku tabata biniendo for di nòrt. Ambos outo a haya basta daño material, pero ningun di e shofer a resultá heridá. Polis a presentá di biaha na e sitio i a pone e shofer di e Mitsubishi Lancer hasi un tèst di alkohòl i a keda detení na e momento ku a surpasá e límite. Djadomingo atardi dilanti supermerkado Bubali Enterprise net na e rotonde un shofer maskulino den un pikòp a bai reverse i a dal den un outo ku tabata stashoná patras di dje. E tairanan di bais ku tabata tin den e baki di e pikòp a dal den e Kia Sportage. E daño material tabata mínimo, pero e shofer di e Sportage a pidi asistensia di road service i tambe polis. Aki a start un diskushon debí ku e hòmber di e pikòp tabata bou influensia. Polis a yega na e sitio i mesora a pone e shofer di e pikòp supla i aki a surpasá e límite. Mesora a detené i a transport'é pa warda di polis. Djadomingo anochi for di rotonda di airport direccion pa San Nicolas y riba Green Corridor tabata tin un Chevrolet Aveo blanco coriendo basta malo. Un persona a sigui e auto aki y a duna central di polis informacion unda e auto tabata bay. Pero e chofer coriendo basta malo tabata core basta lihe. Polis cu a bay patruya den area di Pos Chikito a encontra cu e dicho auto Chevrolet Aveo dilanti un hardware store. Polis ta constata cu e chofer tabata un hende homber di edad y cu en berdad tabata bou influencia di alcohol. E agentenan a dicidi di hiba e hende homber aki di edad pa su cas mirando cu e ta cerca di unda nan a pare. pa asina evitá un desgrasia. Djaluna den ora di madrugá, riba e kaminda di Hato direkshon Rotonde Tanki Flip, a sosodé un aksidente fuerte unda un hòmber a pèrdè kontrol ku outo, baha kaminda i a ranka palu di lus kompleto. Tambe, e shofer a bolta ku outo i a bai kai algun meter leu den un roi. Mesora polisnan a presentá di biaha na e sitio i a enkontrá ku e dicho outo i tambe e palu di lus kibrá. Polis a sera e kaminda debí ku tin palu i kabelnan di koriente riba kaminda. Na e sitio, polis a pone e shofer supla i a surpasá e límite di manehá behíkulo di motor bou influensia. Mesora a detené i a transport'é pa warda di polis. Personal di Elmar tambe a presentá na e sitio pa ku e situashon di e palu di lus. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.